Kalian pasti pernah kan, pas darah sekarat langsung pencet regen terus recall. Gak tau kenapa, tiap mau recall itu jari rasanya otomatis ikut pencet regen juga. Kayak refleks aja, tanpa mikir. Padahal kalau dipikir-pikir, itu seringnya sia-sia. Regen jadi kebuang. Tapi kalau ditanyain kenapa ngelakuin, ya gak tahu. Tapi tetap aja diulang terus. Entah karena panik, kebiasaan, atau cuma biar ngerasa ada usaha buat bertahan hidup. Kirim ke teman lo yang suka kayak gini juga.